Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Tóile aijjar video mazé añára saiyum de basic English speaking. Aijja añára e video mazé kessú question and answer saiyum. Hás gorí tarálla bóli beca beci zoruri óibo, zará English fori zane kintu English hotá hoi no fare, hoibálla sar, tarálla bóli beca beci helpful óibo. Video share goríban, tará daily life or mazé házot aibo. Aiyó tóile añára sai, beci hotá no barai, añára video re cúru gorí. Number 1, number 1 mazé óilde ibá question, where are you from? Tui hoçiyar? Honikka fusár loile fok kintu aiyér. Tóile tui hoçiyar? Where are you from? Where are you from? Tui hoçiyar? Tui zeçé táko héçe nam diba. I am from Italy. Otóba I am from Kutupalong. I am from Myanmar. Ze zagat táko hé zagar nam hoiba. Tóile yar for next sentence sai. Next sentence óilde, what do you do? Tui ki goros? Endilla bondú bandóbor dol óile, ehón tui ki goros? Tóile en uggúa no hoó. Tóile what do you do? Tui ki goros? Tóile juab, tui ziyán goró yían diba. Shortly ore. In basic short gorí diba. I am a student. Añí uggúa eskuliya fua. Hén mani tui kessú no goró, yían ibá buzibó. Zibá question goijjé ibá buzibó. Otóba mani I am a student hoiyé diya, tui kessú no goró de yían ibá buzibó. Añí uggúa eskuliya fua hoó de. Tóile number 3 mazé sai. How old are you? Tor boyos hoddúr? How old are you? Tor boyos hoddúr? Tui ho bosór en hoó de. Tóile simple juab diba. I am 20 year. Year no dile fariba. I am 20 year. Year diba. Tóile I am 22 year. Otóba I am 50 year. Zeto bosór óiyo, eto bosór diba. Tóile añí eçé 22 di. Tóile number 4 mazé sai. Do you like coffee? Tui mani yáttu uggúa coffee háiba né hone saddúa. Do you like coffee? Tui coffee fosón goró né? Tóile duanot tuanot goile, do you like coffee? Tui coffee fosón goró né? Tóile ibár mani endilla uçíbo. Tui coffee háiba né endilla mani uçíbo. Tóile, yes, I love it. Añí fosón gorí. Tóile, do you like coffee? Tui coffee fosón goró né? Endilla tui coffee háiba né, ric háiba né, endilla fusár no loiya, ibáre hoó de. Tóile number 5 mazé sai. What is your favorite mobile? Tuáñr favorite mobile ki? What is your favorite mobile? Tuáñr fosóndor mobile ki? Tuáñrttu zibá fosón lagibo hoiban. Short answer. iPhone. iPhone óile iPhone, Samsung óile Samsung, ziyán asé. Tóile my favorite mobile en hoiyóre hoó no foribo. Just short answer diba. Short answer. Basic ó. Tóile yar for aró number 6 mazé sai. When will you come? Tui hoñtté aibi? Otóba honikka call tor goille, beraite aiyon en hoile, aiccúm deri en hoile, hoñtté aibi en uggúa fusár no loiya. Tóile, when will you come? Tui hoñtté aibi? Tóile short answer diba. I will come tomorrow. Añí otóba aidde hailla aiccúm. Otóba I will come next Monday. Otóba next Friday, next Saturday. Hoit fariba. Tóile I will come tomorrow. Añí hailla aiccúm. Tóile number 7 mazé sai. Number 7 mazé óilde, are you busy? Are you busy? Tui mani besto niki? Tui hamot dua din niki? Are you busy? Tui hamot dua din niki? Short answer diba. Yes, I'm working. Añí haz gorir. Yián mani añí hamot dua di en hoó de. Yes, yes, I'm working. Añí ham gorir mani añí hamot dua di en hoó de. Tóile number 8 or mazé sai. Number 8 or mazé hoó de, sorry, yáttu ibá 7 fori giyé, ibá 8. How is the weather? Weather hondilla hoó de? Tuáñrar eçé aite mone hoór, mousom hondilla? Thánda né, gorom né, zor né? How is the weather? Mousom hondilla aijja hoó de? Tóile simple answer diba, it is sunny. Mane aijja aijja mikká hoó de, sunny mikká. It is sunny. Acá gorir buzi faijjó buli re. Hás gorí daily life or mazé beca beci use ó. Video beca beci share goriban, fottek uggúa báiyaine zani faribálla buli re. Hás gorí onor uggúa share olla buli re, ar uggúa báiyolla helpful óit fare, ar uggúa báiyor daily life or mazé házot ait fare. See you next video.